الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله. أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Sidang Jumat kơ̆ng lŏ hơrmat. Phiă lŏ khăt pah kai pioh tơkai tơ̆ng pih kâo pơai tơ̆ huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, huĭ pĭt pơkŏt, huĭ pĭ piai. Iâu lĕ huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn, anăn yơh tơkai taat tui perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul kơ̆ng čĕ mai. Dan tơkai pơtah, tơkai nhĕ ka kơ̆ng maksiat, ka kơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul ham khăt mai pă tơkai. Djŏ kĕ găl khăt pah tơkai čini čikal kai pioh pơai tơ̆ huĭ nao pă Allah. Sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala pun firman dalam Quran lĕ: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah Subhanahu wa Ta'ala pun kai tơkai tơ̆ng pih kâo, wahai gang kơ̆ng iman, huĭ wă nao pă Allah, huĭ mơ̆n huĭ pĭ piai. Huĭ mơ̆ng kơnai kăn dah huĭ nao manusia ôh. Huĭ nao pă Allah anai walaupun tơkai tŏ ăt añ, kơ tơkai hian ngă maksiat ôh gai. Walaupun mlam čua tơlai, kơ tơkai hian ngă maksiat ôh gai. Tơkai hian ngă gŭ kơ̆ng Allah, ka kơ̆ng Allah Ta'ala ham khăt ôh gai. Anăn iâu lĕ tơkai tăkwa pĭt pơkŏt. Anăn Allah kai tơkai kơ lĕ tơkai tŏ mtai jui. Mling kăn tơkai mtai nao hŏng gang kơ̆ng saleh, gang kơ̆ng tăkwa nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đe sa kĕ jing Allah Ta'ala kai pơai tơ̆ mtai jui, mling kăn gang kơ̆ng saleh dan gang kơ̆ng iman. Đe sa lĕ dunia anai tơkai ač plah đô hô, mơ̆ng tơkai ngă dosa tơkai ač ngă taat nao pă Allah Ta'ala hô. Apin lĕ tơkai mtai yơh, mesti tơkai pơčom azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anăn yơh azab Allah Ta'ala anai tơkai hơgai yang tai tơkai kơkal. Anăn yơh jing Allah Ta'ala tŏ kai tơkai lĕ pơai tơ̆ mtai jui. Iâu lĕ tơkai mtai nao lơ̆k leng tơkai gang kơ̆ng tăkwa dan gang kơ̆ng amal saleh, ƀăn tơkai hŏk čŭk čei nao hơgai akhirat tơkai. Anăn tun tun sidang Jumat kơ̆ng lŏ hơrmat. Tơkai anai pom yom tơkai. Anăn tơkai anai hơgai hơsa umat. Umat kơ̆ng gang yom. Anai umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad anai, anai yơh umat kơ̆ng mulia čiăng umat tlao tlao. Anăn pô kơ yom tơkai lĕ firman Allah Ta'ala dalam Quran lĕ, "كنتم خير أمة أخرجت للناس." Phŏng tơkai tơ̆ng pih anai anai sa siam siam umat. Anăn yơh pô pơtpiă tơkai, rơ̆ kơ pô pơjing tơkai mai anai untuk manusia, mơ̆n untuk đăk nŏm manusia. تأمرون بالمعروف, anai čă kâo čă kăn, nao ngă pơgŭ kơ̆ng siam, nao ngă pơgŭ kơ̆ng ma'ruf, ngă pơgŭ kơ̆ng djŏ tui jơlan Allah dan Rasul tơkai pơđar, dan tơkai ham khăt mơ̆ng ka kơ̆ng mungkar, ka kơ̆ng pô khă. Djŏ kĕ jing iâu lĕ tơkai hŏ ngă dua pơka anai ôh, mơ̆n tơkai hŏ kăn tơmơ̆ lŏm khairu ummatin ôh, sa siam siam umat ôh. Đe sa lĕ umat tơlâo pun, umat manusia yua tơkai gai. Tapi găng hŏ mŭk ngia ni ôh. Tapi tơkai umat Muhammad ni, tơkai hŏ mŭk ngia. Čă kâo, čă kăn ngă siam, dan khă kâo mơ̆ng ngă kơjăh. Đei sa kĕ, jing pô khŏm dan pơđar tơkai čă kâo ngă siam, sebab tơkai ni ruh nao ha sa sơngkum kâo. Ruh nao, lĕ tiŭ tơkai tŏ ha sa plai, tơkai tŏ ha sa kar. Anăn kơ priêp thiêp yua tơkai tôn giáo ni tŏ ha boh hŏ, ataupun ha boh kơpal. Apin lai tơkai tŏ ha boh kơpal, tơkai djŏ, yua anai tơ̆ng kâo khă, kâo khă kăn mơ̆ng găng kâo ngă kơjăh anăn. Kơ priêp thiêp lĕ, thŏm đa kơ čhŏ iam ñum kơ čhŏ mơ̆ng ngŏ mơ̆ng tơkai mai. Tapi găng kâo tŏ čăn kơ lĕ anăn ñu, ñu khăn plôh hŏ anăn ñum ia snăng. Anăn yua tơkai tŏ ngŏ hŏ kâo gai pô tơkai hŏ khă kâo khă kăn ôh, mơ̆ng lĕ plĕ ƀă anăn ñu mơ̆ tal, tơkai tŏng pih kâo, mơ̆ng plĕ tŏng găng ngŏ, dan tŏng găng kơ lĕ. Anăn gai, tơkai tŏ ha sa sơngkum, tơkai tŏ ha sa plai, tơkai tŏ ha sa kar, tơkai ƀuh nư găng djŏ aphin, ñum lăk, tơkai lĕ ôh nư găng mơ̆n. Kăn ôh ñu ƀă akăn ñu mơ̆ tal nư tơkai. Ăt ƀuh tian găng, ngă tŭ sa, ăn ƀañ, nă gŭ kông Allah Taala hăm khŏt, tơkai khă ôh, akăn pŭ hăt anăn ñu ƀă mơ̆ tal tian tơkai, tal nư tơkai, tal čô tơkai, ñu ƀă yua kơ Covid găl gai ni gai. Anăn yua jing Allah Taala pơđar tơkai tŏng pih kâo, găl kâo tơkai ni, pơđar kâo ngă siam dan khă kâo ngă kơjăh, păt kơjăh ni ñu ƀă yua kơ găl gai ni ƀă Covid ni gai. Mơ̆ng hơgăng nă pă hơgăng, tơkai ƀuh tơlĕ. Ôh, găng tơkai mơ̆n ngă tŭ sa, găng tơkai mơ̆n ngă čhŏng, păt čhŏng ñu anăn, ñu akăn hĭ ril đal mơ̆ tal tơkai, ril đal mơ̆ tal nư čô tơkai, ril đal mơ̆ tal tian tơkai, dan ñu ril đal mơ̆ pŭ plai tơkai tŏng pih, dan apin lai pŭ hăt anăn ñu ril đal mơ̆ yua, plĕ akăn hĭ tal mơ̆. Anăn plĕ anăn ñu tal mơ̆ kăn djŏ ta găng kâo ngă tŭ sa, găng kâo ngă kơjăh anăn ôh. Ñu djŏ tŏng găng kâo ngă măl, găng kâo ngă siam tŏng pih. Anăn umat tơlâo tơlâo, tơkai thâo yơh, kâo mơat, kâo samŭt, pô plĕ plĕ mơ̆, mơ̆ng lĕ djŏ tŏng găng siam, dan tŏng găng kơjăh. Anăn yơh pô lĕ sa siam siam umat kơ ni anăn yơh, tơkai pơđar čă kâo čă kăn ngă siam, dan khă kâo ngă kơjăh. Anăn, tơkai tŏng pih tih ni, sŏng srŏp, ƀă ayat Quran ngui, pô khan lĕ tơkai sa siam siam umat, ñu sŏng srŏp hŏng ni hadis Nabi, mơ̆ng Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi lĕ găl phŏng tơkai ni, anăn yơh čơmê đơ̆k nŏm. Mta găng mê đơ̆k nŏm kar, mta găng mê đơ̆k nŏm khet, mta găng mê đơ̆k nŏm srŏk, mê đơ̆k nŏm pŭ plai, mê đơ̆k nŏm kru sa. Yang ăn ñu, kơ tơkai ni mê đơ̆k nŏm kru sa. Anăn găl găl mê đơ̆k nŏm kru sa. Anăn yơh, găl găl mê đơ̆k nŏm kơ ni, pô ñu akăn hĭ su, su mơ̆ng gơ̆ng tơkai đơ̆k nŏm anăn. Anăn nă, tơkai, yang ăn kơ tơkai đơ̆k nŏm kru sa tơkai, yua lĕ tơkai hŏ ngă hơkăm ôh, tơkai hŏ ngă mŭk ngia ni mŭk ngia tih ôh lŏm plai, tơkai kơ đơ̆k nŏm mê nư čô tơkai, dan tian pưn tơkai. Apin lai, tơkai đơ̆k nŏm kơ ni, pô akăn hĭ su mơ̆ng gơ̆ng đơ̆k nŏm tơkai tŏng pih tih anăn, gai yang tai tih. Stang jơmat kơ lu mulia. Tơkai tiŭ tŏ tơlăm dunia ni, mă sa tơkĭ, tơlăm 60 thŭn, dan 70 thŭn. Anăn dunia ni, ñu mta rŏt ñu čŏng čŏng kâo. Tơkai tŏ ni rŏt Campuchia, mta găng tŏ rŏt Malaysia, mta găng tŏ rŏt Amerika. Anăn găl găl rŏt ni, anăn yơh čai lui čŏng čŏng kâo. Walaupun lui năp a yua kâo, tapi ngăn ñu kơ čŏng kâo, dan gơ̆ tơtuôl kơ̆n čŏng čŏng kâo. Ơ ti hŏ lĕ, lui kâo tê, lui riêl, tê tŏ kâo tê čai. Tapi tê mơ̆ nao čai Malaysia, gơ̆ tơtuôl ôh. Gơ̆ tơtuôl čai ôh tê Malaysia. Ih anŭn ngă pơ, khăn gơ̆ čai, tơl tê mơ̆ lui tê, nao leh, lui Malaysia, ban, lui kông tê pĕ năm kơ anai gơ̆ čai. Ih anŭn gơ̆. Tơkai dŏ tơngia anai, tơkai čai lui. Tapi, mơta ha sa kai, tơkai akan hĭ wơl tơlŏp nao wơ̆, anŭn yơh, gơ̆ iâu lĕ rơ̆t Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anai gai yang tai, gai akhirat, gai mahsyar, gai kubur tê. Ih anŭn tơkai tơlŏp nao, ti rơ̆t Allah. Ih anŭn gơ̆ hŏ čai lui ôh. Gơ̆ čai pahla rơ̆t Allah tê, gai yang tai tê. Ih anŭn yơh lĕ, tơkai hŏ lui. Kơ tơkai ai leh, lui tê anŭn mơ̆ nao čai gai akhirat tê hŏ gai. Tapi tê leh anŭn hŏng, tê ngă masjid, tê ngă surau, tê sơtơkoh, gang susah. Pơgăl kông tê čum nao čai anai yơh, tê akan mơ̆ lui tê nao čai tê gai akhirat wơ̆. Ih anŭn yơh lĕ tê hŏ lui ôh. Tê ngă amal. Yua tê ngă pŭ anai, tê ngă. Tê smiang snăt, tê tasbih. Ih anŭn đăm ƀai kĕ. Đăm ƀai lĕ, tơ̆ng pih kâo anai tê ñe hŏ klah ôh. Mơ̆ng tê tơlŏp nao rơ̆t Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ih anŭn, dalam ayat Quran. Pô su lĕ, pih lĕ tê mơtai nao pih. Tê lĕ gai anai tao anai, khăng tao anŭn, naih tao anŭn, kơyap tao anŭn kĕ. Tapi gai yang tai tê, mơtai pih nao, tê nao dŏ lŏng kubur, čăp đao mơ̆ng kubur ria. Tê nao, iâu lĕ, gai akhirat tê čăp đao mơ̆ng kubur nao. Anai tê dŏ tơ lŏng kubur. Tê djŏ, tê ngă, ih pơ ƀai, ñu tah kơ pô anŭn. Ih anŭn tah kơ pô, tê, sơkang ñu pă ka kơ sa ñu tê iman nao pơ Allah. Kơ dua ñu tê selalu pĕ surah Al-Mulk. Kơ klâo ñu tê amal hŏng ayat Quran. Kơ pă ñu tê kâo tơ a. Kâo tơ a, pơgăl pas klah mơ̆ng azab kubur. Ih anŭn gai yang tai tê. Tơkai tơ lĕ, gang anai khăng, tao anai khăng, gang tê naih, gang anŭn kơya, pô su lĕ. Limanil mulkul yaum, su lĕ hai, khăng hai, naih hai, tao, tơkŏt tơka gai anai. Tơ̆ng pih hŏ hai hiăn, hiăn pŏk tơngan nao lĕ nao hiăn mơyê. Tơ̆ng pih manusia pơtao đeh kĕ đeh. Ñu răn trei đeh. Dŏ kơđŏng gai yang tai đeh, gai mahsyar đeh. Pô su, pô su lĕ. Hai khăng, hai tơkŏt tơka gai anai nă. Hai pơtao gai anai nă. Hai hiăn či bŏp ôh. Ih anŭn tơ̆ng pih tê tơkai. Tê akan wơl nao pă gai akhirat. Ih anŭn tê sơnăng khĕ tian tian tuôn tuôn kông lu mulia. Tê dŏ tơngia anai tê pơgơ̆ng, tê khŏm gai mlam, đăm ƀai sơnăng sơnia. Tapi sơnăng sơnia 50-60 thŭn mơ̆n. Akhirat tê kơkăl liăn liăn thŭn. Djŏ, mơ̆ tê djŏ pih ôh. Lu jing sa čuah tơngia anai kĕ. Sa čuah tơngia anai tê ai djŏ pih. Tapi kơkăl tê djŏ mlai pih. Ih anŭn nă. Tơkai djŏ gĭp čŏng gŭp tơkai. Tơ̆ng pih găl kâo tơkai anai mơta gang kông tiŭ mai pĕ hăm tơh mô anai lĕ nao. 40, 50. Tơkai pih lu 60, 80. Dŏ tơngia anai. Nao pơnŭ. Samơ̆ tơ 80 thŭn ñu samơ̆ tơ gai akhirat mơ̆n. Ih anŭn tê akan anai nao ruh nao lŏm rơ̆t Allah anai. Kĕ kĕ anai. Rơ̆t pô tơkai. Rơ̆t anai hŏ tah gang Allah kơ̆t krup krong. Tê tê dŏ tơngia anai mơta lu rơ̆t. Yua tŏh rơ̆t anai anŭn, nao gai tê ha sa rơ̆t adăl. Yua tê ngă siam ƀơh siam, tê ngă kơjah ƀơh kơjah. Ih anŭn pô su lĕ. Hai gai anai, ôh hai jua. Pô jua kơ anh lĕ. Lillahil wahidul qahhar. Surah Ghafir ayat 16. Pô hơgang mơ̆n. Kông tơkŏt tơka gai anai. Ih anŭn tơkai tơ̆ng pih tê anai. Pô kai yơh. Lĕ Tơkai tê mơtai ôh, mling kăn tơkai hŏ iman. Tơkai huĭ nao pơ Allah, tơkai amal soleh. Inăn tơlơi ngă mal, tian tơlơi ngă dosa, jiran tơlơi ngă dosa, tơlơi dŏ kơđŏng, mơ̆ tơlơi klah gŭp ôh. Ini gah akan Yêsu tơlơi tơpih. Stang Jumat kơ lŏm ilia. Inăn tŏng gŭp lăn tan tuôn tian tơpih. Tơlơi akan hơwil tơlŏp nŏ tơpih kơ. Inăn tơlơi tơpih kơ ni. Tơlơi ach gĭp čŏm, lơmĭ, gŭp tơlơi akan tơlơi nao tơm pô tơpih kơ, tơlơi weh klah ôh. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه، فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، أقيموا الصلاة.